Оршот дийнахь Туркойчоьнан президента Эрдоган Реджепа пачхьалкхехь дерриг а халкъана карантин кхайкхийна, коронавирус яржар саца ца долла республикехь. Ӏедало хӀора денна а довзуьйту цомгуш хиллачийн иттаннаш эзарнашкахь терахьаш. Президентан бахарехь, яккхий экономикан проблемаш хир ю махкахь, нагахь санна хьал куьйга кӀел ца эцахь. 29 Nisan. Яьржаш лаьттачу коронавирусан болар лахдан декхаре ду вай. Европехь цуьнца боьзна бехкамаш малбеш хиллачу муххале а. И болх ца бахь, вайна хьалха яккхий халонаш хӀуьттур ю массо а агӀор, туризм тӀера йохк-эцарна тӀе, дешарна тӀе а кхаччалц. Керла бехкамаш юкъабовлу еарин дийнахь, оханан беттан 29-чохь. ДӀабахлур бу стигалкъекъа беттан 17-чу дийне кхаччалц. Оцу ханна дӀакъовлуш ю школаш, бахархошна доьхку хӀусамашкара арабийла. Кхача эца туькана я дарбан хӀусаме ваха бен ца магадо. Юкъара транспорт юза мегар дац ах бен, ткъа гӀалара гӀала ваха оьшур ю леррина луш йолу бакъо. Ши кӀира хьалха Туркойчоьно комендантан сахьташ кхайкхийра сарахь 7 даьлча Ӏуьйранна 5 сахьт даллалц йолчу юкъанна, ткъа юьззина локдаун ларъян езара бахархойн мукъа дийношкахь. Амма бехкамаш ца хилла тоаме. Пандеми йолаеллачхьана схьа пачхьалкхехь коронавирус хьакхаелла 4 миллион 600 вахархочуьнца.